Langlendu ngasisi juvenile home dagi counseling piraba matungda thadorakadabani. Laleibadu yerimana hairambagi matung ina loisinduna angangdu bulawbiruna batawrai. Mama ibe matam phana machada hairai. Ibunga ibe ma yerimana hairamliba nupi macha sibu mabung thorak trifau aikhoida sinaramba haiba wafam ase yamna pai miyoiba maoinasu mateng pangpham thoi haina imana sukhali adubo laikai miyam gi wakhalda kari khan ki bayai haibado nangsu wakhal lausing jawbani phajana khanthau koi magi leleiba su tapna mama da haijarai ima langlendu yam angang ni chahi 19 pau sujatri masida laikai na phana khanba fatana khanba haidana khandana leirabati kanana angang adu buthem jinbigane aikhoi migi ya kayeng duna chatkumse mina kari haiki gadagina asum khanduna leirati aikhoi afaba thabak mata su tawba ngamlaroi ima angang du gi mabung adu su jail da leikre masida angang do wakal nungai tabadagi wakal fata jaba ngamjada duna asoi angam thokrabadi masigi su khanbiyo tampha so hairei hoine chomeba aduda nupi macha dugi suma khura mandon pari sambaloine leribani masida ikoina ngang do bukon chilo ba haibase mine ithaulai tabagum khanki gadrasini imana haibadi lelleiba mama gi wadu da hairei ima yeri mana langlendo ingoda sinaram libase atai gi nate angang dugi tungi career gi damaktane ama yumlomda angang adugi daita mapung phane lobi gadaba mi yaude haibado yeri mana khangbadagine mai masing tamanduna machanbu simjena ba achauba sa tawduna mabung aduna angang adu pujara koira male maside kesulei ba wafam nate deima ichalei jedaba ide ichanda masak udrabasu nuksibama tatana thamoisina phawi tampha machada hairei phare phare ichana si phani khanbado adum tawsi mi macha mabu yamsida adu hak thambado miyam gi meeting da khara phajadabra haina imana khalubanani hoi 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 ichana ne si tawsi haibado ima su yaida asumna wari mama macha du wa khanajai laleibadu juvenile home tamna langlen bulau bulai langlen su counseling loiduna thorakle mahakte laleibabu masak khangdabani adubu laleibana wari wakhongsing adu phajana liraduna tahali langlendu mabung mani bu kauduna kablai tama ichini possible kari pap toru baina ishor magna asuk yamna odbili basibo ngaside lamhe labina chena ina maram oiduna tamo su cheu de leire do ai bu kana na sene bidona tamo lallei badu machan sakle bilanglen bu themjin birei ibunge bema kari suwa ganu se nang tamo leitrabasu ichan ge leiri basidi nangbo nangina jamsi yeri mana ifam da jakshina sinarambane na jamsi su yam nungai tana babung samkya gi yathang poduna chatkibane ses
kapkanusi adui saruk thuna aina ichangi school gi ming chanaba sindoini yam hege obaga makhoi gi school tu da tamhalaroi ichangi chahi mangbasu yaroi langlendo mami tai pi tu tai thok tu na hare tamobu nachana aigi tamo mangni khanjege adubu tamo aigi bungdo machin aiga amukta unanaba sinbiyo aibu soidana koi tamo na wararani he lalai batap na khumlai madugisu tamo na soidana singe se aina chemsi yari mada call to ki wari sauko asi haiduna lalai bado yari mada call to rai yari masu call do fat launa pai rai hello dalalai ba lalai batap na hai rai se langlen ba halake wari kita saro yari masu hai rai ba hello langlen do lalai badagi phone do lawi aduga kablai ichemsi yari masu tap na hai rai langlen kai ki kabli no se kap kano ichemsi khangi inaw lande haiba ai khoi sintoi bana wari loina sadu ne chemsi sutare adu bulangle thodok ase khara nem thadri phaudi nang dala lebegi manak ta leyu ko ai nangi tamo busu jail dei thuna lok thona badau duni marak sida namai ta bo khan khan gan ichemsi leri ko landa bai khoi gisu isor leri basidi kai gi puning han thagani langlen du kapla duna haijare chemche ai khoi tamo bu ai am uning he ai ga tamo go amuk thona han biyo yari ma khamlai ai dala lebe da hairege soidina unana basinange kakono hai nang dala lebe da phone da piyo le leiba phone du laura duna haire yari ma haire dala leba langlendo tamani ga amuk tauna ba amta sinbiyo magi school do khoi school da makhata na tambado ima silai silembi hoina yaraklar atopa khudong chagada ba school amada ming chansin biro maram leitana maranya jaraba machin mopagi mateng sem ta pangmina si dala leba la leba phat khamlai hoi se nang sumasida kogyam sarana aina phana ba selage pare ai hore nungdang amu pharo lage thamlage ko asi haina raduna phone do thamna kre asum tawdana langlen do lalai bana mayum da purakle tampha su harau chen thorok tuna kaurei haima icha singlak ledana ngai ko mai opige ima asi hairaduna tampha do mai khet katladuna langlen gala leiba ga bo mai okthokle tampha do makhata re as icha tompi se onthona nuksire da lao changlo imuda changna sila oi maga lalai bado phat hare ima ngasi de icha langle lakpagi nga thongse ai maning pukri de nga pharuge tampha su khamlai hoi nga phabado ising da kumlaranu nupa induna ne ahum lak anira khulu mara yaujara kanida ingbasi da ne longu kataluranu ihe aduga ne lalaiba nga sem thangdo maya tarabani adu su khara phengdo nga sem biam nungai trabani ko lalaiba sat hare hoi sungang dana leiri angal do mapi marol ko hongalo ichansa ngasi da lak tangai mako ka ngawrani me asi haina reduna tamphadu langlen pusinduna changkhre lalai bado mapi marol hongbo loiduna nupa indu pairaga pukri da hulakpani tanja jaduna grass cup mapi phajaba amalakle machinda sole as si ordiyar adudi thanga mu phingdorage sumangdana pharani asi khalladuna nga sem thangdo pairaduna sumangda thang phengba haurai tamphaga langlen gana mangol aduda yinsang thongbagi maroi mapang sem sarai tanjadu leikai gi machin kanbi memcha du changlaktuna kaurai hai tampha ai koire ige tampha du sukhomlei ema inama kakhat piro phanchida phambiyo memcha du phandu da phami aduga langlen da yengladuna makha tarai haima ibe masina kanara amukta okidrina akhoi le leibagi khangna braba tampha du nokleduna khomai nate inama akhoi le leibaga dinaba
magi marup amagi machani mabunga magata leijaba aduda mabungdo langphayek chathokidana icha se aikhoida matam khara leiminanaba sinarambane inama memchadu kochi kotladuna hairei ai karino ni tampha nachanu papa khang amasu chaktuk chawna leiraga mi macha leisabi sibu kamdawna thamgadori banune hai soire ngamlaga leikai solakani ko ibema inamana hairise noibu nungsibai haibani ko wari du tana leibado macing du kaduna thangadu makhon thokna phengba haurai langlendi memchagi waduda ikairaduna imungda prap changkhre tamphaso memchagi waduda khamlai inama nupi macha sigi mabunga ichagati na bani adugumba karisu leiroida aina isana daita laujaduna thamjari bani memchadu hekta hairei khangde deibe matampha noigi imungsina khit khara suhelido mathong maram khangda wadu haiba loitringai laleibadu maching adu phatkang khalaktuna kanna hauna thang adu nala tuna hairei thang ase mathau torokpa soire roi adudi ngasi sumaina hekta makak laba asi haireduna laleibadu thang adu pairaga memchagi mana khara naksina haidatpa haurai memchadu thang duda laleibana tawraklibadu khangprik khangi memcha phat hairei tampha inama chale ko mabukningda khali is sibu siramnida thang sina hekta haijale haiwane onthokpagi imungnida mathong maram khangdana swai sida seidangduna leiraga akanga singi charaubana phare leikai mera paibing singda sitnana wari saruge khangni asi khalladuna memchadu chatkhre laleiba paina memchana chatkibado yengduna haire machin atumbase poklaubi machin soidatpagum soidatni khangdri asomdana hireima amadi leisilembidi wari sanari hireima tapna haire imase paw matari base aidi sauningbana loire leisilembi hanglai kari pawno imasida tamo hireimana haire minai manigi machanupido juvenile chingduna counseling tangpiduna thadokre hairina leisilembi maron suboi sudaboy haire karino ibema jubini bo aduga karino cosmetic haiduna hireima sauna haire hauredo nange hainebido juvenile haibani imase jahi tarani pansudaba crime da chena bangang singi maphamne aduda wari watai tawduna wakal tanaba pawtak piraga thadokre haiba manigi machanupido imase nang sidiba leisilembi saurai kaigino mathaudu yam laitridobo moidubu kokjel da machin mapado namsinki ge haidiwane hirei masat haire madu hekti yaba nate pabung nasu kese khara laithoknaba sinba male yerei mane insinduna leisilembi amuk haire as harauningai oide da pause ado phare minai manigi machando hojina kadai de laikhraba mayumda hankrabo tanjadu da machem se amadi mama sina wari sanari badu sinthoi bana lumduna tare hirei masauna haire sima tangdane aina ikari base mase yeri mahaibida khwaidigi ai apasing bini mase mahangna aina pamjari manu pala leibada nupi machada sinnaram male yengsinaba moida lei haina pausi dai leisilembi mathabak phoraduna ai mai kaya dangam liban haiwane mana haining libase mani mauchin mawpado marali te sini natro hirei mana haire madu magne aina pamjari banu padasu hekta sumduna sijane haiwane khoidausa prok sa ida leisilembi phat haire hai tumenam talai yeri ma haibido asingbini ko taraina logum se hirei ma makhoi gise manung da kare silibano kanana sukhang banate jackson si adula leiba haibanu pamachado kailam dagino ne hirei ma phat haire ahalup de nei mase adubu ai ta sing na yum du dikhangri amta saludri ngasai dagi wari tari basinthoi badu sauna prap changrai aduga flower base to floor du laktana langi aduga thugai rei mamit ani do
imuk ngang na machim si amadi mama sibu paina amuktang yamlamlaga garage dagi magi bike tu thodoktu na chatkre machanupagi tauriba matau aduda leisilembi amadi hirei madu yengnaduna lehore Sinthoiba ahalup tana bike tu thoduna lakle lalleibagi mayum hangduna langlimgi khongulire Sinthoiba kaina thangda lalleibagi yumdu mina tarutpadagi thengnare langlendu mama tamphaga sumang matongi hingkolduda yopak ama paiduna hingkol koinaba tauramli Sinthoiba mong hadana prap changlakpane langlen Sinthoiba bu uba maktada mahake asawbudu mapan thorakadawre mahak Sinthoiba bu kaubangang bataude magi tawfam thokpa du tawduna leire tamphadi Sinthoiba bu masak khangdabani na hanglai ibunga kana hangbano Sinthoiba tapna khumlai ima ai langlengi mamana bane tamphadu phat haire haima changlo langle da onchilaga haire ibema mora lokthokpiru cho nang marup laglesige langlendo mama saklabi tamphana haire banina prap imung da changkhraga khwaidagi sigaiba mora ama puthoraktuna thai phammo haibagi ingita daklauna makhon thokna thame Sinthoiba du langlen sawe haibudu tasengna khangle mahaksu nahandai langlen ge wakhalda leita fam khangdaduna leijarabani ngasidi langlen da machina thokna lale haijage khalai adubu tamphasu leiribani na ikaire misingna singbi tamphani phat haire icha langlen gi mamana bani hairabani na ima chalon biruge hekwari saramukoi bunga asi hairaduna tamphado angang anigi matawduda nokladuna changkri Sinthoiba tapna langlen da haire langlen ayam lankri yambung chabo amuktanga piyo please langlen khomde yompak tu makhon thokni gyan tuna sauna tawba haurai Sinthoiba amuk su haire ai dala lebigi yumse yamwani thirak lebani pumna makse aina soiban haira maktada ngakpi da roi hairo langlen yokpak tu khangtaw tawraga khomlai madugi matam henkri amungja Sinthoiba tapna haire nang dumai tawbigano nang na ibu ngakpi drabade khana na ngakpi ne ai nangi da makari tawjoge ekta yo langlen mamita ki mapi chadum ta duna haire ngase aina mita ki pi kangdan lairiba ai ge ibungna jail da lairiba kari maram gino noi ina kaira khunba singna lairaba khoibo hanthana usitana yengbadagi tholokpa ngaktane yambungja yaman biro aibu wa makhayam tahan birano Sinthoiba adum tapna haire ai sana soikre lan kra haijare aibu ngakpira ro hairo langlen adum na tawgono please langlen adum khumai ngakpiro Sinthoiba su haire kari tawragadi nangi tamoina pengane hayo langlen su angang wakhalni hekta haire nang aya pamba khangningbra Sinthoiba haraujana haire hairo se aina ngamdaba tawdoine langlen du phat haire wafam ani khak tarobadi aina mo apigane Sinthoiba khawrangna hairo se ai bi am olano ai sekhrabasu nang nang akpira di pelage ba se hayo ba langlen mamit paina haire han bagi wase han haire ge munata wado hairaga langlena Sinthoiba da yopak adu pirei Sinthoiba so ingang ngak na yopak adu adum lawi aduga tapna hanglai yopak si kaido haino langlen du sauna haire yopak se pai aduga tu adagi tairen hauridagi asomgina sik hauriba sifau yopak si yalo hojima langlen hairi balam do chawkhra balamni Sinthoiba do pakraba hingkol adu langlen tawna bahairakpa duda khangprek khangi khompham lakpham su khangdre ingang ngak ni yenglaga leire adubu mabukning da khalai hera nupa machana bu tawkhai geda Sinthoiba mamitu khujinduna langlen da amuktang yenglaga yopak tu tap lauraga hingkol du tawba haurai makok tu da su ma ki henki aduna kanna kisale
aduga hekta tauba hawkre. Langlendo moradu da phamduna sauna yengduna leiri. Mabukningda sauna sinthoi babu chairi. Tau tau, napunjige, awaba masak khangdaba, ningthau machagum leiraga, lairaba atonba mibu hantana kanba, taura taura, ising bau pitawa, khangnidana. Sinthoi badu, tauba hawgalakpa adudade, Langlenbu yenglaga, nok noktana humang jiri jiri takai, yopak tu paiduna hingkolsu, sinthongna hekti yalai. Sinthoi ba wana, wadabati sana hairi. Ising kita thakidana. Loidore, loisilage. Du phawdi tawnuda. Ising likpade phate haibane. Langlendu paina adum khamlai. Ising galaite. Tawdubuda sasa tawbu loisal. Sinthoi badu phat launa Langlenbu sauna amuktang yenglai. Aduga mabukningda khalai. Ising phaw pithakningdena. Hera suk yamna su halaga. Langlen nangdadi lauradamne aina. Huaiga hairoida ai. Asi hairaga sinthoi badu pukri romda kumthakre. Pukri gi ising du puru puru chinglaga thai. Aduga yopak tawbadu makha amuk chatharai. Langlendo sinthoi bagi matawa duda ihul amadi asum mahaki thamoi da poglai. Makuta khulai paiduna adumna leibaka tawbadu punchida yauraktribani sinthoi badu. Adubu awaba haibadu khanghalagena thawoina tawhalibani Langlena. Loire sinthoi badu humangna pumrup lupi. Makutu yopak paiba ngamlaktre thak thak niglakle. Sinthoi ba makha chiktuna adumak tawbudi lepte. Matawdu Langlendu yengba ngamlaktre khanglaw lawi. Yare lepo. Sinthoi ba tasinade adum makha tana tawri. Langlen prap prap changsilaga yopak tumuli. Aduga sinthoi badu makut lagduna chinglaga purai mangol tamna. Sinthoi badu tap tare wabana. Sinthoi ba tapna haire. Adude aiba ngakpirabra Langlen. Langlen khomde imungda prap prap changsankhraga bandage ama puthorai. Aduga yopak tawrubagi ngangsanngangna khamteklaba sinthoi bagi makhutu yetpirai. Amukso mamitagi pigi iri khara nanthakiduna sinthoi bagi khubak aduda tarai.